17 yaşında lise 3'tü. Güçlü Konak'ta okuyordu. Bir gün Kurban Bayram, Kurban Bayramı oldu. Kurban Bayram'dan bizim köy yakında bir kaplıca vardır. Kaplıcadan o ikinci günü bizim gençler hep oraya piknik gibi gidiyor. O gittikten sonra de baba ben de gideceğim. Ben de hadi git bakalım. Gitmiş. O, ondan sonra geri dönmemiş, eve gelmemiş. Ondan sonra gitmiş, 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 o gitmiş daha bir haberleşme, konuşma yani bir telefon hiç almamış. 4,5 sene, 14. 14'te gitmiş. Hiç ne görüşmüşüm, ne o beni aramış, ne ben onu aramışım. Hiç aramamışım, haber de almamışım. Ben de geldim oraya. İnşallah yani bu hedeften ben oğlumu istiyorum. Veledimi istiyorsun. Sen teslim olsun. Onun yolunu bir kere yanlıştır. Hiç. O yolda bir şey çıkmaz. Gerçekten adaletine teslim olsun. Asker devlet bir şey yapmazlar. Söz vermişler onlara gelenler hiçbir şey yapmazlar. اثر نخاتمه خدای از روزا عیدا یا حاجیانی یا قربانه روزا دوی خرکه کرم گو و سیرانه خدای هدیل من از بریا گو حوال من بالکم و سیرانه کوتکه کره خوش خورال که من فکر صحای رابی مگو ته چکی گو حوال من بیجو و سیرانه از بی و من فکر کره من نهاتیه هنگه هو گره هو ادی که مکره خواه نی مفکه حوالی وی همیل مالو کره منه چوی خدا کره خواه هدپل خوانزه بلا هدپه کره من بینه خودش وی نرازی یه زاروگ خلکل بگهین خلکه خدا نوری کاری واجبه مرتین ملازه که ازال در چادره مگل بریا تکی ازال چادره و قصدم بکدای و رنمه و الماله بزبره.